semoga ya semoga sampai ke atas lah, summit. Oke, nanti kami bawa si Cina seboleh-bolehnya. Oke. Oke. Pada bisa. Pagi. Ya, ini ada sebenarnya nama Maikin. Siapnya lagi lebaran ya ada untuk pengenam. Kadar 70 sebelum sampai lebaran. Jadi yang sampai yang duluan tuh hampir setengah lebaran tadi. Jadi kan itu kita buat setiap apa itu yang kemas doang? Thank you, ladies. Thank you. Boleh. Oke, kayo. Ayo, ayo. Lamas sudah. Senyum. Mana senyuman tuh? Senyum.
Magadan. Nah, 3. Lama. Jangan buka mulut lagi. Bagaimana ini? Tolong saya. Bobo. Apa? Kenapa itu? Tuh, ada kau. Oke guys, 2 kilometer lagi guys. Kita pit stop dulu guys. Kalau jalan rata sampai sudah Ya, 2 kilometer lagi guys. Video guys. Sekarang menunjukkan jam 2 lebih. Nah, kami agak dalam jam 3:30, paling lewat per 4 sampailah. Beli senyum-senyum sudah. Botilin family is good.
Siapa cakap saya tak boleh? Boleh bah sampai juga akhirnya 56 years old. Okay, on the way back